võibki ütleda, et nagu enda väralt pole tähtsad, et nagu mingil määral on said sellega meeskondi, meeskonda tähendab. Et noh, ma ei tea, et võiks eelmise hooaja numbri üle teha või siis oleks ju täitsa viisakas. Seal Isako ei vastu ning sealt teenib penalti sellest olukorrast Nõmme meeskond ning Ervin Stüff mängis tolles olukorras kiirusega selgelt Anton Isakovi üle. Stüffi võimalus ja pall väravas ja 1-0 on Nõmmesta kohtumist. Juba kohtumise täiesti algfaasis juhtima asunud. Osa vahele susatud ja sellega palli suunda Tammevälja jaoks ebamugavalt muudetud. Ja siin on väga ilus värav ja oi kui Eesti mängib Nõmme meeskond! Karisest võik läheb lööma Ervin Stüff. FC Valis Karm väravas Taavi Tamm. Ilon Hendrik! Seljad on nõhinnad panjara. Jes! Hästi! Stüff on näed oma. Ja Ervin Stüff tegi seda taha. Ja Stüff lööb alla nurka ära, Ervin Stüff 4-4 ja me näeme penaltiseeriat selle hooaja lõpuks.